Sampun suwida karya ikanang jagat niki manawa ratna. Sida dadi ban jujur madan. Dumawi suka ikang rat kabeh kesayan ikang bapa nahan prayudan. Keraos melah bumi dagdag kerca. Apa madan kemeranan, kemeraratan jagat, suba madan. Apa buin lantas dimadan pikangkan? Bulan basa Bali ngadunggil rong warsa, ngadunggil bulan Februari. Satirti loka Bali. Tri Hita Karanané suba jangkep bantuk. Bahkan jalaran. Nyeremetiang di sajeroning masyarakat. Juara. Ada masih bekas. Ini ngajak pepatih setunggil ajak peparuman, jeg berangkat ngimpas. Mula saja cara raos beli. Adané melah dini di wewidangan jagat manawa ratna sing jani lén. Mula sangkaning pasuécan Ida Anaké Agung marep tekén panjak. Panjak-panjak sida mati. To mawinan sida manunggal kaula kelawan. Nyén lanang to. Kadén sabilang pangabih, pepatih makejang lah gawé. Sing pedas dingeh titiang mara. Nyén beli misi madangu kéwala, apa pangkut kéwala beli. Hah? Nenek malu. Artiné apa pegawai beli makejang seperti makno? Sing ja makejang bakat. Nom. Jani galah peparuman lan arian dewa cegah. Dingsep satuan tau. Nah, yén suba kéto. Yukti kalintang angob titiang pangabih luih. Antenang wis sampun wijil Cokor Déwa. Medalé saking Puri Barat. Rumasak kadi pamijilan Ida Sang Hyang Indra, wijilé saking Kendra. Kabéh raris antuk pangabih para sujana sané kalintang luih utama. Inggih, nggih mawon wénten pinunas titiang. Medal Cokor Déwa éling kadi mangkin menawi ta wénten bebaosan. Wénten titah patut kadi beri titiang pinadin lurus kepada hotél. Yén titiang, yaning agama yang titiang sampun medal palungguh Cokor I Déwa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Buddha misa sura margi. Ritatkala sida ngasorang masaktén sami, ten wénten sané pada tangan. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto asih Paman Anom Manik Toya. Wih, yén suba bang ajung, jadi langit ané pelung linggihan Paman anaké buka gelah. Bes tegeh ke Paman, bes tegeh. Ulung lantas gelah mupuk. Melingsah gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika. Mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa. Wantah titiang kawiaktian katur. Sayuwakti punika kami atur ring titiang Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman. Madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang Paman, apa sané mawinan? Napi sané mawinan, Paman? Paman, yén alih téh uli aji kemetan, kawibuhan, tur maning arda brana, masasah maliah kasugihan gelah dini di jagat Menawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. Tuh, nyén, Paman. Yukti kadi baos Cokor Déwa. Tan ring panjak niki ring Menawa Ratna manten Cokor Déwa danang mapaica. Kantos ratu-ratu penyandingé wibuh gumanti wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar, Paman. Makami jajaran Cokor Déwa, wénten bupati niki ngasang dinas kapica. Wénten saking niki ngasang proposal kapica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya linggih. Pang wénten Cokor Déwa ngaosang raja diraja, ratu mapada ratu. Beneh saja, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong pabianan, kenai dija, Paman? Sing mah Paman matur. Iya, iya, iya. Uling duni, ya. Nak dija ibu, tamilah-milah tiang ibu. Jelas tuh, jelas. Milah-milah ija lén cening ibu, milah ija lén cening. Yang bingung lah satu ATM. Jelas tuh, jelas. Yang enggak. Apa jelas-jelas aja bunyi ya? Hei, ibu kan jelas tiang. Melangah cinegah. Awak-awak cening. Ampura, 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 ampura. Nih. Nak kija sujatiné cening uli tuni. Tiang nak anu, nak truna sing pulang ngelah anu, tiang bos kehabisan duit, tiang terus tunas dina, Bu. Nih, merah tuh nih. Aduh, sakit. Tuh, sakit-sakit mau. Mara saja nih. Pokoknya di tuan ibu ngomong cening pipis 50 juta ija apa cening? Bu, jati ibu ngomong tiang cina. Iya. Kabar tiang motor apa kalah? Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu, ibu angkat bado. Sira tok ibu, tiang putra ibu setunggal. Wéh. Hei, isi tiang lak, bejak tiang ibu nak. Ampun, ampun, pecah kok. Adi ci apa? Nak cang lah ibu kan? Ampun, pecah kok. Kemudian. Celak. Nih, nih cici lu aja-aja pada gelah itu. Mami cang lugra titiang matur ring jeng kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Hyang ngarsayang minah ring Cokor Déwa. Masa yén Cokor Déwa mribetan pisan. Élingang. Putra Hyang wantah Ida Anak Jangkung sesuunan itu. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan nak wéh, picané kan. Pacang katiba ring Ida Hyang majanten sayan énggal kayun Ida ring masyarakat. Sing kéto. Paman Agung arep tok. Agung arep tok. Nih, Bang Dawan cening dah. Cening to yén nyinar gamayang ibu cara apa doang ini? Cara nyemak mas di bulu ini. Setata nyelong, nyelong, nyelong to kan cening. Sing lantas cening bisa diguna, lakar selong cening. Iya. Terus kénten ibu mau cara sira tok ibu. Tiang putra setunggal. cening no seger. Ané buat lingsir ibu nyén daging cening pipis. Kaya nika itungan mangkin, mangkin né itungan. Hah? Né, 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 bajajan pamané kéné, né. Kéné penadén pianak lah. Waduh, ngawak titiang. Kantos kedéré-déré, pianak kebaos, jam picayang. Napi artiné jinah 3 juta nika? Pidaging mamitang lugra titiang Ratu Agung. Tiang kangkat titiang ngamet matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging minakadi cekayun Ida Yanak Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggén mayuda karma. Adi daging sastrané maos. Yan angruwayaken ikang arta yadnya kini-kini retan wenang pinaka yuda karma. Sampunang, sampunang. Om, déné malu. Isin lontar asal meliak uli di cadik anoman. Yan anak, aku akan anak. Yadnya kini-kini. Kénkén klér atur pintunya. Ida Anak Agung Putra Diri. Kén nyén bén tumudang jangkaan mamuja. Kén anom lén. Cara ngaé baju sikut di awak kén apa? Yén di karang kepatihan sing ngambil apa? Mantap. Aja dulu. Yén Cokor Déwa, wibuh ngadu anu, wibuh bala, waktu masa nyem, yanak, pacang ngambil emas dan kepaica. Paman. Paman Patih Agung. Paman Anom. Apa garang Paman to? Bas dia kala ada kali ini madiara Paman juara Paman di bidang itu. Juara Paman itu. Nyén, nyén, dini diarap Paman, nyén. Saling pekerasan munyi kéto. Eh, bensek né. Lah pianak memodong kéné. Cutang né kéné. Cening sot jani makai kéto. Sot mantap mantap. Sot mantap cening ulerin ya ceningé. Oh, terus kénten Ibu Maraga. Waduh, Ida Yanak ngerah ngalah kadang oleh pedana-dana ring banyak kok. Jangan. Paman, nang siap kalau Paman. Nih, pesaket deh cening. Putran sanunggal kuané sayang. Bas keras Ibu ngablok dia. Cening masalah ya gitu. Kéné. Kapan cening penyeledi di jagat penawaran? Jadi aja punya Paman, oh. Mapan cening penyeledi, Bu. Jani, cening lakar kalianang Ibu puri anyar. Ada napa liu wénten puri? Puri Raharja, Puri Buna, Puri Puri. Puri Wisnu itu pada upacan kekaryanin. Itu. Inggih, mangda sayang-sayang lengkok kekejaran Puri Menawar Agung, Bapak. Pang lén kénten, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Olahraga murut to. Oh, nawang-nawang titiang Ratu Agung. Yang pemanah antuk titiang sampun malih Cokor Déwa ngaryanin puri anyar. Kadi asapuniki sampun jimah kawéntenan puriané. Cokor Déwa madué putra sinunggal sira. Paman, nang siap kalau Paman cutet nih, gelah ada lakar tugas, ah. Nih. Titiang, Ibu. Sedonene cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang Ibu puri anyar. Nggih. Yo. Jani, cening utus Ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembang. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan adat. Tuh, pinaka sarana wewangunan apang ja. Purané déwané mautama. sampun nah, dadi tiang nak doh pamargi ya. Pastika pun tiang nunas. Pidan cening nagih pipis sing kain kami. Paman Agung. Paman iring pianak gelah. Inggih, wangiang titiang ngiring pianak. Paman Anom. Inggih, inggih, titiang. Paman iring gelah. Inggih. Kéwala, pipis kéngkén ia mané tuané. Pianak sing rauh. Iring gelah ngantun pajalané. Inggih. Yan kadi sapunika taler pawacanan Palungguh Ratu durus Raja Dani. Titiang jani ngiring Ibu. Kalau nasi Ibu. Tuh, jemak Ibu jani kuda cening nagih. Nggih. Jemak Ibu jani. Kéwala inget. Sambil jelas-jelas nak luh nih. Nggih, sampun semuanya. Tiang sugih ngiring Ibu, nggih. Dia boyong waktu itu berlincak-lincak. Rumasa gagah, itu menginap cai udah main. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli melaib. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa tolih beli tiang cicing berung? Ada jeléknya cicing berung, Ben. Bebangkang, cai bebangkang. Peminah cicing lagi adokan. Ajak ngalih gaé, tidong-tidong. Nah, nak makejang sujatinné suba ada dini di wewidangan Puri Manawa Ratna nak ékan-ékan beli. Cara dot tekén buah biuné apang nyak mabuah enget, sakéwala gelanggang anggon beli nunyang-nunyang. Punyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba begini. Nah, ngerti ja, Ci. Tahu, Cang. Nah, jani-jani kan alim, ya. Oh? Peminah ciné cincin luwih cara tongkokan, besida ban waké ngatur. Kadi jani lantas dot sida marani waké ngatur. Rumasat i baksi Agung makebel di langit belum. Ayo awak muda, kangguang kai urep, marani ket di langit-langité, langit-langit baléné kablok ci bangka, ci bangka. Awak pukul kubu dari anu ni. Liu ci jago di. Itu di kubu ni kewala sadang rekonan. Yén wakil lén pukul banyak tu datang. Jam setata masurya. Pedih sepasang dia pedih. Tetep bisa milu, Mas. Nah, memangnya bisa bang apa dua?